Tere! Selle video eesmärk on anda kiire ülevaade maailma ajaloos toimunud sündmuste järjekorrast. Eelkõige just erinevate bioloogiliste taksonite tekkimise aegadest. Aga enne alustamist ma pean igaks juhuks ära mainima, et praeguseid dateeringuid ei maksa võtta päris lõpliku tõena, sest on usutav, et aja jooksul leitakse uusi, veel vanemaid fossiile. Ja lisaks on alati vaieldav, et mis hetkest alates me saame üldse uue taksoni, näiteks liigi või sugukonna tekkest rääkida. Juba praegugi on dateeringute osas üsna palju umbmäärasust, kuid lihtsuse mõttes ma üritan antud videos olla küllaltki konkreetne. Nüüd hakkame peale. Meie planeet tekkis 4,54 miljardit aastat tagasi. Sellise üüratu aja ettekujutamine on inimesele väga raske. Näiteks esimene püramiid valmis juba 4662 aastat tagasi, kuid maa tekke leidis aset miljon korda varem. Elu tekke osas on palju erinevaid teooriaid. Kuid esimeseks tõendiks on 3,7 miljardi aasta vanune biogeenne ehk elutekkeline grafiit. Veel veenvamateks tõenditeks esimesest elust on 3,5 miljardi aasta vanused lubiainest moodustised nimega stromatoliidid, mis tekivad tsüanobakterite ehk siis sinivetikate või ka teiste mikroorganismide elutegevuse toimel. Lisaks arvatakse, et umbes sellel ajal lahknesid arhed ja bakterid. 2,4 miljardit aastat tagasi hakkas tsüanobakterite toodetud hapnik ookeanist välja lenduma, kuid seejärel enamjaolt absorbeerus maapinnas. Varaseimad eukaryootide ehk päris tuumsete fossiilid on 2,1 miljardit aastat vanad. Vanimad tõendid võimalikust seksuaalsest paljunemisest on 1,2 miljardit aastat vanad. Molekulaarse kella põhjal paistab, et esimesed seened võisid tekkida juba 1060 miljonit aastat tagasi, kuid on leitud isegi 1430 miljoni aasta vanuseid seeni meenutavaid fossiile. Alles 850 miljonit aastat tagasi hakkas maa atmosfääri märkimisväärsel hulgal vaba hapnikku kogunema ja 650 miljonit aastat tagasi algas umbes 15 miljoni aasta pikkune Marino jäätumine ehk üks viimaseid, kuid väidetavalt võimsamaid maakera lumepalli perioode, kus peaaegu kogu planeet ekvaatorini välja oli kaetud paksu jääga. Ning arvestatav osoonikiht tekkis alles 600 miljonit aastat tagasi. Hapniku tase oli tollal palju madalam, kuid ometigi oli see väga tähtis tegur, et elu saaks veest välja kolida. Järgmiste sündmuste eristamiseks peame kitsamat aja vahemikku vaatama. Esimesena uurime, mis sündmused juhtusid vahemikus 600-400 miljonit aastat tagasi. Esiteks, veenvad tõendid esimestest käsnadest ja ainuõõssetest pärinevad 580 miljoni aasta tagusest ajast. 542 miljonit aastat tagasi algas kambriumi plahvatus, mille all mõeldakse elustiku kiiret mitmekesistumist kambriumi ajastul. Kambriumi plahvatus kestis umbes 20 miljonit aastat, mille jooksul ookeanides tekkis juurde väga palju loomahõimkondi, millest paljusid teame tänapäevalgi. Näiteks on leitud fossiile esimestest õisloomadest, limustest, kamloomadest, okasnahksetest, käsijalgsetest ja isegi lülijalgsetest, kuhu tänapäeval muideks kuulub üle 80% kõigist teadolevaist loomaliikidest. Eraldi märkimist väärib veel primitiivsete kalade teke 530 miljonit aastat tagasi. Ja samast ajast pärinevad ka esimesed teadolevad jalajäljed maal, mis tähendab, et loomad, antud juhul suure tõenäosusega lülijalgsed, võisid enne taimi maismaale jõuda. Samas oletatakse, et seened võisid isegi veel varem maale jõuda, kuid selle kohta puuduvad head tõendid. Maailm nägi vanasti hoopis teistsugune välja kui tänapäeval. Näiteks 510 miljonit aastat tagasi moodustus hiid manner Gondwana, kuhu kuulus enamik tänapäevaseid mandreid. 500 miljonit aastat tagasi tekkisid esimesed peajalgsete klassi esindajad. Tänapäeval on peajalgseteks näiteks kalmaarid ja kaheksajalad. Esimesed tõendid maismaal kasvavatest taimedest on 472 miljonit aastat vanad. Kuid osad teadlased arvavad, et taimed võisid juba mitukümmend miljonit aastat varem maale jõuda. Tõenäoliselt arenesid taimed igatahes välja rohevetikatest. Esimesed soontaimed ehk kõrgemad taimed, nagu näiteks seemnetaimed, tekkisid 433 miljonit aastat tagasi. Ja kui me enne rääkisime tundmatutest jalajälgedest maal, siis esimene teadaolev maismaaloom oli tuhatjalgne Pneumatesmus nevmani. Esimesed lõuksuused kalad ja luukalad tekkisid 419 miljonit aastat tagasi. Luukalad ülemklassi kuulub tänapäeval suurem osa kõrgemaid kalu. Vanimad kümnejalaliste fossiilid on 416 miljoni aasta vanused ja esimene putukafossiil pärineb 407 miljoni aasta tagusest ajast. Ning vähemalt 400 miljonit aastat tagasi olid maismaal juba esimesed samblikud. Järgmisena vaatame, mis juhtus vahemikus 400-300 miljonit aastat tagasi. Esiteks, 395 miljonit aastat tagasi ilmuvad meredesse esimesed kõhrkalad, ehk tänapäeval näiteks haid ja raid. Lisaks on sellest ajast leitud esimesed tetrapoodide ehk nelja jäsemega loomade jalajäljed maa pealt.
Esimesed metsad olid moodustunud umbes 385 miljonit aastat tagasi ja 370 miljonit aastat tagasi arenesid sagaruimsetest kaladest välja esimesed kahepaiksed. Sellest 10 miljonit aastat hiljem ilmusid esimesed sõnajalgtaimed ja 340 miljonit aastat tagasi arenesid välja esimesed amnioni ehk loote vesikestaga selgrooksed, mis võimaldas neil hakata väljaspool vesikeskkonda munema. 318 miljonit aastat tagasi tulid esimesed mardikallised, kes nüüdseks on loomariigi liigirikkaim selts. Ja esimesed roomajad pärinevad 315 miljoni aasta tagusest ajast. Ning 300 miljonit aastat tagasi moodustus hiidmanner Pangea, mis sisaldas juba kõiki tänapäevaseid mandreid. Nüüd liigume edasi ajavahemikku 300-150 miljonit aastat tagasi. 252 miljonit aastat tagasi kadus permitriiase väljasuremise käigus kuni 96% meres elavatest liikidest ja kuni 70% maismaaliikidest. 7 miljonit aastat hiljem tekkisid omapärased ihtüosaurused ehk kalasisalikud. 240 miljonit aastat tagasi tulid esimesed kahetiivalised ehk tänapäeva sääselised ja kärbselised. Varaseimad dinosaurused tekkisid 231 miljonit aastat tagasi. Ja sellest 6 miljonit aastat hiljem saame juba rääkida esimestest päris imetajatest. Esimesed tõendid kilpkonnalistest on 220 miljonit aastat vanad. 215 miljonit aastat tagasi tekkisid esimesed lendavad selgrooksed, kelleks olid pterosaurused. Kuskil 200 miljonit aastat tagasi lahknesid ainupilulised ehk monotreemid. Erinevalt teistest imetajatest, kes on elussünnitajad, on ainupilulised munejad. 190 miljonit aastat tagasi olid juba olemas esimesed liblikalised ning umbes 15 miljonit aastat hiljem hakkab hiidmanner Pangea lagunema. Ja 161 miljonit aastat tagasi saame juba rääkida esimestest lindudest. Järgmisena vaatame ajavahemikku 150-50 miljonit aastat tagasi. Esiteks, 130 miljonit aastat tagasi oli ajaloos kurb sündmus. Tekkisid esimesed verd imevad putukad. Lisaks pärinevad sellest ajast varaseimad tõendid katteseemne taimede ehk õistaimede eksisteerimisest. Õistaimede teke tingis ka peatse loomade mitmekesistumise. Ei ole küll täpselt teada, millal katteseemne taimed paljaseemne taimedest lahknesid, kuid arvatakse, et see võis olla kuni 250 miljonit aastat tagasi. Tänapäeval on õistaimed suurimaks fotosünteesivate taimede hõimkonnaks. 112 miljonit aastat tagasi tekkisid esimesed maolised ja 12 miljonit aastat hiljem leidis aset õistaimede buum ja samasse perioodi jäävad ka esimesed mesilaslased. Esimene sipelga fossiil pärineb 92 miljoni aasta tagusest ajast, kuid vanimad Tyrannosaurus rexi fossiilid on ainult 68 miljonit aastat vanad. Tyrannosaurus rex oli üks suurimaid maapealseid kiskjaid eales. 65,5 miljonit aastat tagasi toimus kriidipaleogeeni väljasuremine, mille käigus umbes 17% sugukondadest, 50% perekondadest ja 75% liikidest hävis lõplikult. Sealulgas surid välja kõik dinosaurused peale nende järeltulijate, lindude. See võimaldas ühtlasi imetajatel domineerivateks selgroogseteks saada ja metsades hakkasid siis mitmel pool okas ja hõlmikpuud domineerima ning väga palju sipelga liike hakkas juurde tekkima. Esimesed kiskjatest imetajad olid olemas juba 60 miljonit aastat tagasi ja esimesed fossiilid tõelistest primaatidest pärinevad 56 miljoni aasta tagusest ajast, kuid molekulaarse kella põhjal võis nende teke toimuda ka mitukümmend miljonit aastat varem. Lisaks ilmusid siis esimesed kakulised ja toimus suurte lennuvõimetute linnuliikide mitmekesisuse tõus. 55 miljonit aastat tagasi leidis aset värvuliste tekkimine. Värvulised on tänapäeval kõige liigirikkam linnuselts. Sellest ajast on teada ka esimesed primitiivsed vaalalised, esimesed närilised ja jäneselised. Lisaks tekkisid sealkandis ka kabjalised, sõralised ja londilised. Ja 52 miljonit aastat tagasi tulid esimesed nahkhiired. Nüüd oleme tänapäevale juba suhteliselt lähedal, kuid inimese mõttes on mitmed tähelepanuväärsed sündmused veel toimumata. Näiteks 44 miljonit aastat tagasi hakkasid lindude seas eristuma haukalised ehk mitmesugused päevase eluviisiga röövlinnud. 37 miljonit aastat tagasi eristusid esimesed karulased ja 35 miljonit aastat tagasi tekkisid kõrrelised ja hakkasid moodustuma rohumaad ning ilmusid koerlased ja hirvlased. 30 miljonit aastat tagasi tekkisid esimesed sigalased ja sellest 5 miljonit aastat hiljem tulid esimesed kaslased. Ja veel 2 miljonit aastat hiljem võime rääkida juba kaasaegsete papagoiliste tekkest, kusjuures nende vanimad fossiilid pärinevad Euroopast, kus tänapäeval pärismaiseid papagoilisi isegi ei eksisteeri. 18 miljonit aastat tagasi toimus inimlaste ja gibbonlaste sugukondade lahknemine ühisest eellasest.
14 miljonit aastat tagasi lahknes inimlastest perekond Pongo ehk orangutanid. 10 miljonit aastat tagasi olid olemas juba korralikud rohumaad ja rohtlad, sellega kaasneb ka rohumaa loomade mitmekesisuse tõus, lisaks tekib juurde maoliike ja putukate mitmekesisus suureneb. Inimese ja gorilla vanim ühine eellane eksisteeris 7 miljonit aastat tagasi, lisaks eristus tollal ka kaelkirjaku perekond. Paar miljonit aastat hiljem lahknes inimeste perekond šimpansside perekonnast. Vanimad mammutite fossiilid on 4,8 miljonit aastat vanad ja 3,6 miljonit aastat tagasi tekkisid australopiteekused ehk nii-öelda lõunaahvid. 3 miljonit aastat tagasi toimus Põhja- ja Lõuna-Ameerika mandrite ühinemise järel nende vahel suur liikide vahetus. Ning 2,3 miljonit aastat tagasi arenesid australopiteekustest välja osav inimesed, ehk inimese perekonna vanimad esindajad. Nüüd saame lõpuks hakata rääkima aastatuhandetest, mitte enam miljonitest. 250 000 aastat tagasi ilmusid pildile neandertaallased. Ja nüüd meie, nüüdis inimesed, tekkisime 200 000 aastat tagasi Aafrika mandril. Alles 125 000 aastat hiljem, ehk 75 000 aastat tagasi, õnnestus inimestel edukalt Aafrikast Aasia poole välja rännata, aga on ka tõendeid palju varasematest katsetustest. Euroopasse jõuab nüüdis inimene kuskil 45 000 aastat tagasi ja alles 39 000 aastat tagasi surevad neandertaallased Euroopas välja, ehk siis nüüdis inimene ja neandertaal elasid päris pikka aega koos Euroopas. 16 000 aastat tagasi õnnestus inimestel koera kodustamine ja 15 000 aastat tagasi suri välja karvane ninasarvik, kelle luude jäänuseid on muideks ka Eestist leitud. Ning alles 14 000 aastat tagasi jõuab inimene Põhja-Ameerikasse. 4000 aastat hiljem lõpeb hilisjääaeg, samal ajal surevad ka mammutid mandritelt välja. 4662 aastat tagasi valmib esimene püramiid, nagu video alguses sai mainitud, ja alles 4000 aastat tagasi suri Wrangeli saarel välja viimane mammuti populatsioon, kes küll saarel elamise tõttu oli veidi kääbustunud kasvuga. Üht-teist märkimisväärselt leiab ka eelmisest aastatuhandest. Näiteks 569 aastat tagasi surid moad Uus-Meremaal välja ja 352 aastat tagasi suri viimane Toodo. Inimsaavutustest võib esile tuua 155 aastat tagasi ilmunud raamatu Liikide tekkimine, kus Charles Darwin esitleb oma evolutsiooniteooriat. 70 aastat tagasi tõestasid Oswald Avery, Colin McLeod ja Macklin McCarthy veenvalt DNA määrava osa pärilikkuses. Ja veidi vähem kui 25 aastat tagasi, 2. märtsil 1990, sündisin mina, Gunter Lätte, ning 2015. aastal laadisin ma selle video YouTube'i. Aitäh kuulamast!